Gledicia trójcierniowa. Pochodzi z Ameryki Północnej, a jej nazwa wzięła się od trójdzielnych cierni wyrastających bezpośrednio na pniu. W historycznych parkach można również spotkać jej formę bezbronną, która to nie wykształca cierni, bądź te występują bardzo sporadycznie. Owocem gledicji trójcierniowej są charakterystyczne, spiralnie poskręcane, długie strąki koloru brązowego. Efektownie przebarwia się jesienią. Żółte liście wyraźnie kontrastują wtedy z ciemną korą drzewa. Niemniej atrakcyjne są również te młode, jasnozielone. Liście gledicji trójcierniowej są zróżnicowane na liście wczesne, nieparzyście pierzasto złożone, występujące głównie na krótkopędach i u podstawy długopędów, oraz późne, podwójnie pierzasto złożone i występujące wyłącznie na długopędach. Osobnik rosnący w Żarowie jest najmłodszym pomnikiem przyrody tego gatunku, ustanowionym na terenie województwa.